Suba jada dini pantening milu ngelahang kéto. Oh, kénten nggih. Mawinan iraga di Bali sing kéto téh. Ih, dong merekam, nén malu pantening ngomong malu. Wah, tios, tios. Ampun, kénten ngrekam, tios, ampun, aduh. Kopi, tuh, aduh. Kebos berat, keberat-berat iraga maagama di Bali. Tios nika berat, sangat berat, berat. Berat, nén malu. Sing pada hitung tidak muncul. Kirang iki. Apa waé kuang tuh? Apa waé kuang? Doping. Doping. Jelema moné-moné sing perlu madoping. Bapa perlu doping. Bener kénten. Pang nyak gedé nang bayu gedé. Tapi yang doping. Kéné batis suba lemet. Angké rembang angsur kok kéné. Ada becik kena kekah. Ah. Napi ini kok? Ah. Napi kekah? Oh, mikir nggih. Oh, ah. Gerilya niki pasukan gerilya. Pasukan gerilya itu. Bangun nyari lagu di Bali juga itu. Mau ada liu yang ngraya masyarakat. Berat magama di Bali. Berat, berat. Berat, kuning. Magama ten berat, ten. Adi bisa pancening orang gitu. Jalan ini ngasih yang berat. Sing gitu pancening. Man, tapi ané ngranang aluk magama apa? Ané ngranang berat magama tu apa? Iya, ada tepanggih pancening. Nah, jalan. Pulang, ya, ada liu, malah pipis kok gedé, ya. Sing ada beli, ada boyong, ya, sing ada beli. Nanging pancening pangelah panguna dika, pangelah pamikiran. Ada tetelu sifat yadnya. Ada tetelu. Napi nika? Manut ring katuan rajan. Ada satwika yadnya. Oh, énten satwika yadnya. Ada kabaos rajasika yadnya. Ada masih kabaos tamasika yadnya. Ané cén madan kéto. Nah, nika sampun mangkin tunas, to. Uling betén beniman malu. Nggih. Ada né madan rajasika yadnya. Rajasika yadnya. Napi nika? Iya, ada pagedén-gedén niki. Sing waktu merasa bulan, sing perlu ngurusin anak di sisi di hati. Sing perlu bisa nyebar fitnah, sing melah naik belanja. Serba ngirit. Mipit. Serba ngirit iraga mayadnya. Yén ada nak itu melah gaé. Satu-satu. Iya, satu-satu cara. Wong dong. Oh, satu ekor ayam, satu bungkul. Ini nak melah dong. Satu-satu, satu ekor ayam, satu kerangkung. Itu nak pang yang irit nih, ke depan ini. Itu madan tamasika yadnya. Ané jujur, ané alih, itu satwika yadnya. Oh, itu punika sané kemawon. Satwika yadnya. Nggih. Iraga mayadnya saka Tuan iraga. Oh, nggih, patut. Pang sing malebihan, pang sing lebih muang. Nganut dong ada madan terus. Oh, itu ada. Jani cara dini di Padang Rejo. Saya patuh cara di Mungu. Jani cara dini, saya patuh cara di mana. Contoh kecil, bukan tunggu bapak. Nggih, nglantur mangkin, sirah pathet sané dumun, nggih niki, gimana niki, nggih. Harus. Bangkeng bantening mula pani pani adik, kuman banten ini. Wénten seru-seruan. Bikin maksud gitu. Buat saya, buat saya, ulu ati, pindah ulu ati. Woi. Orang tua. Tapi ini kalau cara naring loh. Orang tua, makanya tua. Oke, Pak. Orang tua ini, Pak. Apa mau ini? Oke, nanti sana enak ini. Ih, oleh bapak gitu. Orang tua ini masuk. Ah, mara makelenting tugasnya di HP ini, bapaknya bos sibuk ngebet buku. Bapakné, anakné bawa ngisi HP mabading, kéné HP-né.